remondib rohkem, kui sõidab. See oled sina ilmselt. Võta. Ei taha, aga okei. Suunatulekange on liigses kasutamises kulunud. Ma näitan küll tihti peale suunda. Kus ei ole vaja? Läheb ka jalutama autoga, kui vaja on. Sina või? Ei ole päris, aga okei. Võib leida auto ajakirjast. No võib leida küll. Ei, ma olen olnud mitmes ajakirjas ikkagi. Enim liiklustrahve. Pane see kõrvale. See me ei kasuta, see ei ole meie kaart. Siuke huvitav mäng on välja koorunud nagu Vampiro ja Tõde. Ja kui teiegi tahate mängida seda autos 4 sõites või suure bussiga 8 või hoopis grilli õhtul, sauna õhtul, garaaži õhtul, mitte õhtul, päeval, lõuna ajal, mis iganes, kust mängida kaarte, siis Aigi ja Tanel on valmistanud siukse lõbusa meeleoluka mängu, aga ütleme niimoodi, et see on autode teemaline. Ühtlasi see sai täpselt selleks ajaks valmis, kui Karel läheb Driftmastersile ja selle me tituleerime ka Special Merchiks. Kes laivi nägid, said esimesed pakid ära endale tellida ja need olid nummerdatud 35 tükki, need on eriti kallid ja hinnalised rariteedid. Aga kui teil tekkis nüüd huvi, siis minge vampiro.com kodulehele ja saate soetada endale selle meeleoluka mängu. No me oleme ise mänginud seda, et nii, et nalja ja pulli saab, mäng on iga kord erinev, kui sa oled erinevas seltskonnas, sellepärast siis on erinevad inimesed seal. Aga tead, mängimisega see luksuspaet on siin korda ei saa. Nüüd tuleb tööle hakata, anna need kaardid siia. Kõik on küsinud, mis on Paetonist saanud. Paeton on siin, Paeton teeb tööd. Nii-öelda, ma linnas sõidan Mitsubishi Imieviga, mille ma panin ka just müüki. Sellepärast, et tahaks sõita uhkama elektriautoga, et kui Mitsubishi müüdud saab, siis vaatame üle, kuidas minu teekond temaga oli, kui ta müüdud saab, et enne sellele peatu, autodealer.ee, mingi ostke ära. Aga kui mul on vaja pikemaid otsi sõita, siis mul on ikkagi 5-liitrine diisel, tööloom, käru konksuga, millega võib vedada 3,5 tonni käru, nii-öelda siis sõiduauto mõistes maks. Ja kärume ükskord edasi megi siin just hiljuti, Karelil on ägedad projektid, see isegi ei ole autodiileri projektiga seotud, see on mingi muu asi, sellest näete tulevikus midagi loodetavasti. Käisime Tartus edasi-tagasi üle 400 kilomeetri, tühjalt sõites käruga sinna võttis Paeton 11,2 liitrit sajale ja combined siis kokku tagasi niimoodi, et me sõitsime mööda maanteed ainult. Sinna sõitsime kiiremini, tagasi tulime aeglasemini, aga käru peal oli üks auto ja siis kokku tuli 11,4 liitrit sajale 400 kilomeetri peale, mis on tegelikult päris hea. Nii et tal vahet ei ole, kas seal käru peal on mingi 1500 kilone auto või mitte. Kütust võtab sama palju. Võib-olla ka natuke aeglasemalt sõita, sõidab ta paremini. Ja ilmnenud on igasugused huvitavaid vigasid ja ma olen natuke neid likvideerinud. Tagapiduritega oli siin probleem, remontisin supportit, keegi oli jumala hästi seda supportit kunagi eelnevas elus remontinud. Niimoodi, et seal oli tihendid tagurpidi, seal oli fiksaator seib oli, ei olnud ilusti pesas niimoodi, et see kõik kukkus legoks laiali. Üks pidur jäi peale, see sai korda. Siin olid talverattad, talv on läbi, siis ma ostsin autoga ju kaasa suuremad reljed, 19 tolli ja siin olid pastad rehvid peal ja revipunktist tulid siis uued rehvid, mis on Y-tähisega, kes teab, Y-tähisega võib sõita 300 pluss kilomeetrit tunnis. Kas see Paeton nii palju välja läheb? Ilmselgelt mitte, aga plaan oli minna sõita ju miili nii-öelda stokkmootoriga ja siis sõita seda nii-öelda softiga, et Viller teeb softi. Et ma ei tea, ma pean vaatama, kas te eelmisele videole, kus Paeton korra läbi käis, kas te panite piisavalt laike sinna, et Viller võtab mind Dünosse vastu ja teeb siia softi ikkagi. Kes tahab rehve ja velgi, saab Arti juurest rehvipunktist kasutada Vampiro sooduskoodi Vampiro 2024. Tartu sõidu peale lõpetas töö. Ära pirise, kuule, ma tahan filmida tasa. Lõpetas töö keskkonsoolis see display. See ei näita mitte midagi, see on mustne. Te kuulete, et raadio mängib. 21. juulil toimub midagi. Aga see ei tööta. Siin tulid need vikerkaara värvid tulid ette ja lõpetas töö tagasi tulles. Ja kui ma hoian seda nuppu peal ja teen restardi, siis ta võtab korra pildi ette. Natuke läheb aega, siis tuleb siia Volkswageni logo. Volkswagen, das Auto. No tähendab, enne tuli, ma ei tea, enam ei tulegi seda ka või. Ma ei tea, kas siin on topelt displeid, et ta ühte displeid suudab nagu valgustada, teist suudab või? Ei tule, enne tuli. Igal juhul, siin on vussis midagi ja need makid pididki vussi minema
ja ta sööb akut ka tühjaks endiselt. Ilmselt siin jäävad need ventikad tööle, protsessori omad, või need just ei tööta ja see makk kuumenes üle. Kui keegi oskab neid makke remontida, võib muga ühendust võtta, et minu hammastele ilmselt peale ei hakka ja ma ei tea, kas on mõtet kasutatud osta, sellepärast et nendega pidi olema päris palju probleeme. See on üks asi ja Webostot ma ei ole siiamaani tööle saanud ja selle gateway'ga on ka mingi jama siin, aga see võib ka makiga seotud olla. Sellepärast, kui süüde sisse paned, siis ei tööta elektroonik üldse siin mingid atkuna, katuseluugid ja asjad. See on vana mure. Nii, lähme kapoti alla. Seal on ka juba uusi muresid ja vanasid muresid. Et teie endale siukseid kotlette ei ostaks nagu Karel, tema lihtsalt vahepeal tahab osta endale ja tal on see väljakutse hõng on sees. Siis on olemas Car Vertical, mis võib säästa teist peavalust. Kõikide teile tehnilise koole pealt ära ei näita, aga näitab auto võib-olla ajalugu, kus ja mis elu ta on elanud eelmises elus. Ja meil ongi näiteks siin üks Seat Alhambra ja meil on siin, et näed, takso märgi juures on vajab tähelepanu kollane, odomeeter vajab tähelepanu, kahjustused on vajab tähelepanu ja hakkame siit minema siis piltide järgi võime öelda juba, et auto on teinud tööd, näed, stange on visatud kuuti ja ma vaatasin ka see läbisõitu 525 000. Kes ütles, et Volkswagen ei kesta? Nagu hästi kestab ju. Ja nagu te näete, siis see on ilmselt mingi teetööde auto olnud ja kui te näiteks ostate selle auto hea usklikult, et keegi pereisa on sellega sõitnud ja autol on need klepsud maha tõmmatud, puhtaks pestud, ilusti korda tehtud, siis võibki eksitus olla, et müüakse neid tööautosid ka vahest tavaautode pähe. Ja siis ta ongi, kahjustus on ju, läbisõit on ka siin mingi huvitav sellel, et ta on jõudnud 524 000-ni, ilusti kõik sissekanded on tehtud ja siis järsku hopsti on auto 168 000. Vähe sõitnud, Saksast tulnud just pereisa käest ja siis on edasi 195 000. Et ei tea, kas keegi on üritanud kerida ja vahele jäänud või mis värk siin toimunud on. Aga selle jaoks ongi hea Car Vertical, auto keskmise hinna näitab ka ära. Ja kasutage kindlasti Vampyria sooduskoodi, saate selle välja võtta, et endale natukenegi soodsamalt. Kapoti all mootor on alles, panin siia isegi need mootori katted tagasi ja käisin Force'is, täitsin ära konditsioneerisüsteemi, 2 päeva kont töötas ja nüüd, kui me Tartus käisime, mõtlesime, et see on külma autoga sõita, ei tööta. Aga ta ei näita ka välistemperatuuri. Nüüd on 2 küsimust. Kas välistemperatuuri andur andis otsad? Ma isegi ei tea, kus selle autol on, kas Volkswagen tavaliselt all keskel, otsime üles selle, et sellepärast konditsioneeri tööta. Või on ikkagi süsteemis kuskilgi mingisugune auk ja ta jooksis 2 päevaga tühjaks. Aga nii-öelda Force'is lasti siia surve sisse, siis esialgsetel hinnangutel kohe midagi välja ei pahisenud, suurt auku ei ole. Järelikult, kas on väike auk või konditsioneer, sellepärast ei tööta, et ei tea välistempi ja siis ta läheb avarii režiimise süsteem. See diislileke ja piduripedaal on natuke raske ja selle jaoks ma olen tellinud ühe paki otse loomulikult Rodost, kasutage seal sooduskoodi Vampyria 50 või ostukorv on üle 50 €. Ja siin sees on siuke asi, nagu kutsutakse seda tandempumbaks. Sihuke tükk rasket metalli erinevate väljunditega. Tihend on kaasas, see on päris hea. Siis on siin vaakumi ots, kütuse ots, üks on välja ja teine on peale. Ja siit tuleb kütus sisse, siit tekitab survevista, aga see läks teisele poole ju. Ja see käib seal mootori tagaosas, üleval, paremal pool, umbes niimoodi, autol nukkvõlli otsas ja siis kui nukkvõll käib autos ringi, siis käib see siin ringi ja siis ta tekitab kütuse survet ja vaakumit. Siit käib läbi õli, diisel ja nii-öelda siis vaakum ehk õhk. 3 funktsiooniga asi ja kui ma selle ära vahetan, siis ma saan 3 murest lahti. Õlilekkest, diislilekkest ja võib-olla piduripedaal läheb ägedamaks, sellepärast, et ma ei tea, kuidagi nagu liiga raske on see. Aga nüüd tuleb selle loo puljant. Tehas näeb ette, et seda tükki vahetada, seal on need read, first remove engine and gearbox and all the kind. Ehk ta käseb esisilla koos mootori kõige asjaga siit autokülest ära võtta. Ilmselgelt Karel ei tee seda. Ta on nii kaua mehaanik, seda isegi seda pumpa ei ole siit ülevalt näha.
aga kui me hakkame siit asju eest ära võtma, noh, ma pean jah, siin hakkama kruvisid ära võtma, siis ta on seal. Ja ma arvan, et ma olen nii kõva vend, et ma saan selle kätte niimoodi, et ma ei pea mootorist maha võtma. Kui ma nüüd ei eksi, siis ma vist olen Pythonil seda kunagi Force'is väga ammu teinud, aga ma olen seda rohkem teinud toareegidel ja toareegil on rohkem ruumi ja toareegil käib see tükk tulemüürist ära, et palju lihtsam on teha V10 ja ma näitan seda hustle'it teile, kuidas ma hakkan siin prääksuvaid hääli tegema. Vaagipistikud tuleb sisse lükata, siis tuleb fiksaatorit vajutada ja siis ta tuleb väga lihtsalt lahti, ei pea ära lõhkuma neid pistikuid. Nüüd sa näed selle pumba ülemist otsa. Näe, siin see on see vaakumtoru, millest me rääkisime seal. Kurat, on ikka vähe ruumi, äkki ma pean ikka selle sisse laske eest ära võtma. Kurat, aga see on juba suurem töö. Kurat, kas need on tõesti nii palju erinevaid versioone või ma ei mäleta enam. Mingi huvitav Gronza Bolt oli siin, mida ma ei mäletanud, et oleks olnud. Üks klamber on seal kinni koos pistikuga ja mul on vaja kätte saada seal. Aga nagu te näete, võib-olla on ruumi natuke vähe. Noh, ta isegi kaamera silmi ei näe nii kaugele. Ma pean selle klambi eest ära võtma. Nii, siis tuleb natuke juurde ruumi. Nii, ja nüüd ma hakkan peaaegu jõudma selleni, kus ma tahan minna. One eternity later. Ja su viimane. Mees oli kahe käega niimoodi masinas, vaata, kus mees armastab Volkswagenit V10, võtab kahe käega ümber mootori ja ütleb, see on minu pallikene. Näita mehega käsiräis, ma ütlesin, pane kindad kätte, aga ei, ta ütles, ta ei tunneta seda looma muidu. Ja kui sa paned kinda kätte, siis sa tõmbad siit kätt sisse panna. Kurat, aga vaata, kas sul näit pane. Kas sul on väiksemad käed siis või? No natuke ikka on vist, jah. No ütleme, randmest edasi on väiksem. No jah, need väiksed käpad päästavad täna selle päeva olukorra. Kõik poldid on nüüd lahti keeratud, nüüd ainukene liigub jah. Võtad ette, vaatlikult ära, nii et seda sisendvõlli asukohta ära ei keeraks, kui saab. Nüüd on see ülesanne, et ta on vaja välja mahutada. Ja täpselt see on sama keeruline, kui neid polte keerata. Kas ta tuleb siia üles välja või ta tuleb siia alt välja? Siia ta ei tule. Meil see jääb ette. Ma proovin ka raavel näed, kus koredi kohast on. Nii. No nüüd on enam vähem, kui nüüd lihtsalt välja saaks kuhugi poole. Äkki tuleb keskele või? Kas see... diisel. Voolab. Ma olen tunne, et meil on problem. We have a problem, Houston või? Mootor maha ikka või? No kurat, kui me nii kaugele jõudsime, siis ei võta mootorit maha. Ei ole vänt töö, aga mootorit maha võtta on veel hullem. Praegu on kulunud siuke paar tunnikest. Palju kiiremini teeme? No, kui mootor maas on, siis see on 10 minuti töö ära vahetada, 5 minuti töö. Piu, 3 polti, plaks ja tagasi. Aga mootor maha võtta ja peale panna, ma arvan, on 5-6 tunni töö. Nii et kui me mahume samasse aega, siis me oleme lihtsalt oma ajurakke kulutanud, aga töö on tehtud. Natuke vähem suurema vajaga juppe alati võtta. Few moments later. Victory! Võit on meie. Me oleme alistanud Saksa inseneerid. Ma käisin päevitamas. Sa oled päevitamas käinud või? Kes tahab naised Vampiro Garaaris saab solaariumit. Vaata, need käivad spreiga. Spreipäevituse saab tasuta. Vaadake, mis siin peal kirjas on. Valgedega markleritega mingisugune Python oli kirjas 5.0 TTI V10.
kas tõesti keegi on ostnud romulast selle tüki ja ära parandanud? Eelmine lekkis ja ta arvas, et nüüd ta ei saa lekkivat tükki või? Oma kogemusega põhjal võin öelda, et see töö on nii kehva, et te ei taha neid romule tükke osta. Te ei taha siuksele mehaanikule maksta 5 korda selle töö tegemisest ja ta ei taha 5 korda selle tööd teha. Vaata, mul on sul abi. Noh, vaata, päevitus läheb ära, päevitus läheb ära, jah. Saad koju võib-olla naist katsuma minna küll täna veel. Aga jutt ei pooleli sellega, et neid ei tasu B-osasid panna. Jätke endale meelde. Te ei taha mootorit maha võtta ja te ei taha seda tööd teha 3 korda. Selle jaoks ongi vaja osta uus. Jah, väga rõvedalt kalli hinnaga. Ma tean, miks seda uut ei taheta osta. Aga usku mind, long run see tasub ära. Sellepärast see töö on paha ja me pidime pluss terminali siit lahti võtma veel siis, et see juhtme pakk eest ära saada, see kolakas. Ja siis tuli nii palju ruumi, et seda plastikut siit nii-öelda väänates mahtus ta siit tagant välja. Ja täpselt on DPF on seal kõrval, kus lambdat näete. Ja siis see läheb kõik tegelikult sinna sumpsi peale. See kärssab ja aurustub ära ja tegelikult ega väga mingit suurt loiku maha ei jäägi, aga lekib. Siit korpuse vahelt, siit ja siit vahelt hakkavad need lekkima, need korpused, otsakaaned eriti. Et seda ei saa ka kuidagi muud moodi hermetiseerida. Nii et tuleb vahetada. Me oleme oma seiklustega poole peal siis ja Lähme koju ära või? Ei. Paneme selle tüki oma koha peale tagasi, peseme kõik puhtaks ilusti MB Quality Cleaneriga. Paneme ta oma koha peale tagasi, siis sa ei pea käsi enam nii mustaks tegema. Siis ülejäänud asjad ma saan ise kokku panna. Okei. Rääksid me. Eile õhtul lõpetasime siis selle kokkupanemise, suured tänud Karlile ja tema väikestele kätele, kes tegi imet siis. Noh, Kareli paksud sardellid oleks mahtunud ka sinna vahele, aga ta oli nii lahkelt nõus ise, et ronima sinna, siis noh, ega ma hakkad kätte ette panema ka. Ja siis ma ladusin eile õhtul kõik kokku ära, panin käima, kõik töötab, selle poolega on hästi. Täna on uus päev ja uued üllatused on saabunud mulle tähtis pakk. Red Bull Car Park Drift, siuke üritus kunagi, kes mäletab 2 aastat tagasi ta oli Eestis või 3. Igal juhul ma ei tea, siis oli Pärnu võistlus ja Kareli autole mootor läks katki ja ma ei saanud seal osaleda. Seekord on saadetud mulle pakk ja siin pakis ees on kiri. Hei Karel, meil on väga hea meel kutsuda teid Red Bull Car Park Drifti üritusele. Nii et mul on eraldi special kutse kohe seekord, et ma ei saaks seda maha magada. Loodame, et auto seekord katki ei lähe. Nii et ma tõmban kõigile seal mütsi pähe selle autoga. Siin on ka üks probleem. Probleem suur kui maakera, sellepärast ma vaatan kuupäevasid. See on 17 ja 18 august. 17 august pidi One Mile Challenge olema. Tähendab on samamoodi. Eesti suvi on nii lühike, et 2 jälle sükast üritust ühel ajal ja need üritusi ongi tegelikult kattuvaid nii palju, et tegelikult tahaks palju rohkem käia, aga no ei saa pooleks tõmmata ennast. Nüüd on probleem siis. Mis teha? Minna driftima või minna kiirendama? Ma arvan, et kiirendusvõistlusel tegelikult see auto sõidaks palju kiiremini kui see. Aga see auto ei drifti nii hästi kui see. No ilmselt drift on ikkagi meil main teema. See on ikkagi suur üritus ja auhinnarahad on või auhind on tavaliselt vägev seal. Selles mõttes, et noh, ilmselt tasuks sinna minna, lootust on. Aga siis on küsimus, kes miili läheb sõitma? Me peame palkama mingi Stiigi miili sõitma. Läheb Riivjoogi, Stiig miil. Nii et ma ei tea, me peame mingi skeemi välja mõtlema, aga ma arvan, ma tahaks, et Paetud ikkagi miili ka sõidaks. Ma arvan, et ma leian kellegi, siis vaatame. Tänapäeval on Google, YouTube, kõik maailma võimas. Inimesed teevad igasugused asju ja ma otsisin selle kohta infot, mis selle juhtub selle asjaga, seal raadioga. Ja tegelikult on väga palju infot ja see on täiesti tüüpiline tavaline viga Volkswageni puhul jälle mitte midagi imespandavat. Et see on terve arvuti on seal sees ja seal vaatan see kliimaplokk, raadio,
kompuuter, seal näitab igasuguseid asju. Seal on CPU, see aju, mingi mootulklipp on seal arvuti seal täitsa sees. Ja seal on siuke asi, et see nagu arvutitelgi on, seal on see kuuma pasta vahel ja siis see kuivab ära ja siis nad hakkavad üle kuumenema. Aga üks probleem on see, aga ta võib ka niimoodi üle kuumeneda, et ta sulatab need kiibikivid või need jootmisest lahti nii-öelda. Nii et ma võtan täna selle maki sealt välja, vaatame, kas ma saan säästuväremondina pasta vahetusega hakkama ja töötab või on vaja see viia inimese juurde, kes kontrollib need jooted kõik üle. Elektroonik külas käis, tuba sinist suitsu täis. No vot, see on ikka peenteadus. Ma nüüd siit küll silma järgi ei saa öelda, kas mingi kivi on lahti sulanud või ei ole, vaata, sellepärast see on see protsessor nüüd siin. Nii palju nagu videotest aru sain, on ju. Siin protsessori peal käibki, see on lihtsalt alumiiniumist klots nii-öelda. Ja siin ongi see pasta vahel. Nagu me näeme, et see pool pastat on nagu ära kuivanud ja pool on nagu värske. See võiks justkui tähendada seda, et nagu pool protsessorit äkki jahutas ennast ja pool mitte siis. Et see on ülitundlik nii-öelda temperatuurile ja siis ongi see plaat on siin peal ja siis see peakski seda hiiti nagu kõiki eraldama siin. Nüüd on saab pasta või ära puhastada ja ma panen samadäralt kokku, see ei võtnud üldse palju aega. Ja kui ikkagi selgub, et siin seen, selle kivi all on midagi pahasti, siis tuleb viia see juba spetsialistide juurde kuhugi ja nemad suudavad seda kontrollida ja vaadata, seal on vaja mingi kuradi suurendusklaasiga, mingi, ma ei tea, mis moodi neid joodetakse. No kuule, täitsa lõpp, nii võib must veel asja saada, kui külm ära ei võta. Pelt on ees, uskumatu. Isegi volüüm töötab. Ja näed, nupud isegi töötavad, navi ei ole. Raadiot saab valida. Keskmised kütusekulud, huvitav, kas ta selle viimase salvestas ka ära mul, kui me käisime Tartus, ilmselgelt ja mitte. Kas tõesti oli abi nüüd sellest protsessori nii-öelda sellest kuumavahetusest? Ma läksin mingi nupu pihta. Massaaži istmed hakkasid tööle. See nupp on nii halva koha peal, iga kord, kui ma autos istun, ma lähen tossu nurgaga sinna vastu ja massaaži istmed hakkavad tööle. No las ta masseerib mu selga siis, kui siuke luksus siin paetonis on. Aga ma vaatasin veel nüüd, siin on üks ventikas taga peegliga, et kui makk töötab, see ei käi ringi. Ma ütleks, ta praegu käib ringi, kas ta peab minema teatud soojaks või? Et ta hakkaks tööle või, rakenduks. Et ta niisama ei vänta kogu aeg, et kui see korpus läheb liiga soojaks või. Seda vist ei ole sealt tagant näha. Need juhtmed on ka nii lühikesed, et ei näe. Et võib-olla see ventikas ka ei tööta ja tänu sellele läks see sisu nii kuumaks, et ta ei tõmbanud seda kuuma õhku sealt välja. Et ma pean mõtlema nüüd, kuidas ma seda ventikat kontrollida saaks. Praegu töötab, ma panen ta kokku siis ja loodame, et ta natuke aega kestab. Ma ise mõtlen selle maki koha pealt, et äkki seal oli mingi joe kehvasti või ma surusin seda kiipi nüüd uue pastaga paika ja see andis ühendust, et kurat ei tahaks uskuda, et nii ilusti nüüd sellega läks. Äkki seal on mingi muu ongelma, aga aeg annab arutust, see tuleb uuesti välja, see viga, kui seal midagi ikkagi korda ei saanud. Nii, vaatasin auto veel üle ka siin, pidurid on näed hästi säilid, mis me siin remontinud oleme, aga pesi veel auto puhtaks siit sellest õlijääkidest. Siin on näha, et vaata, siin on pool on õli lekkinud, kõik värv on ilusti poolraami peal alles, vaata, et on nagu naturaalselt niisutanud seda. Versus teine pool pole lekkinud, kõik on rooste läinud.
et alati peale sihukest remonti tuleks auto kõik puhtaks pesta alt nii palju kui saab, sellepärast kui uus leke tekib, siis on lihtsam tuvastada seda või olemasolev leke näiteks siis on korda ja tuleb uuest kohast, siis on nagu see asukoht seal paremini tuvastatav. Aga muidu, kas uskumatu, kui nüüd see leke tõesti nüüd ära kadus, ilmselgelt oli selle viga, siis mul on V10 diisel paetud, mis on kuiv. Noh, see on ka siuke haruldane, et see tandempumba viga on siuke tüüpiline. Aga see ei tähenda, et see paet on täitsa korras oleks. Aga vaada, kus on radikaid. Siin all on radikas. See oleks kindlasti hea ära sõita. Siin on kütuseradikad jahutamiseks. Taga tiltril on ribid jahutamiseks. See on sportauto. See ongi mõeldud sõitma 300-ga, et jahutada seda kõike temperatuuri, mis jõuga tekib. Noh, paljud siin naeravad, ilmselgelt see ei lähe 300 täna välja. Täna, rõhutan, aga kui võib-olla kunagi, you never know. Nii, Webastaga ei tööta, sellega suvel ei ole midagi teha. Konti tööta, aga nüüd ma juba näen. Miks ta ei tööta? Kurat, meil on massive leke ju kuskilgi. Näete seda rohelist või? Ei, see oli kasva muru. See on konditsioneeri värvaine, mis pannakse konditsioneeri täitmisel sisse, et tuvastada leket ja näete, leke on praegu olemas. Ja sellepärast see konditsioneeri tööta, et ma alguses arvasin, et tempanduri viga on. See viga on ka, ta ei näita välist tempi mulle, et ta ütleb, et short to circuit ehk mingi juhtme jebla on. Nüüd on küsimus, kus kohast see täpselt lekib. Ma näen siin juba mingi potentsiaalselt 5 ühenduskohta. 1, 2, 3, 4, pumba korpuse vahelt, pumba kaane vahelt, surveanduri vahelt, pumba toru vahelt. Toru lekib, kas on tihend? Kuule, selle tee jooks on küll vaja mootor maha võtta. Ei ole või? Kurat, tegelikult ei ole. Saab hakkama küll vist. No nii, no näete, minu see tööpõld on lai, see ei lõppe. Aga ajame ta korra välja siis. Ajan soojaks ja loeme veakoode. Auto nüüd on siin natuke aega töötanud. Makk isegi töötab. Display läheb päris soojaks. Ma ei tea, kui soojaks ta minema üldse peab. Ja ta on nüüd selle aja, kui see auto on siin töötanud, lugenud veakoode. Ja ta hakkab lõpuni jõudma 98%. Ja paljud mõtlevad, miks ma OBD11 ei kasuta. Sellepärast, et meil on professionaalsem asi olemas kui OBD11. See on suurema displayga ja mul on nagu lihtsam siin teha. Aga tegelikult OBD11 me kasutame tihti peale funktsioonide tegemiseks, näiteks nagu avamiseks või muid asju teha. Et sellega natuke keeruline adaptsioone teha. Seal on nagu one-click push olemas, et sa ei pea otsima adaptsiooni koode ja asju. Ja kõigil ei ole ju raha, et osta võib-olla siuke kallis. Et siis OBD11 on palju kasutajasõbralikum ja lihtsam nii-öelda kasutada, kui sa ei ole nagu kogenud nende aparaatidega. Aga palju on paetanil veakoode? Kõik. Ütleme niimoodi, et ta näitas vahepeal, mis blokkides ei ole vigasid. Nagu ütleme niimoodi, et näed, 1, 2, 3, 4, 5 blokis ei ole viga ja ülejäänud on kõik siin veakoodid. Ja päris paha võib olla automanik olla niimoodi. Nii, aga kus vigasid ei ole? Esitulede kõrguse andurid on korras, airbagi süsteem on korras, engine'il on, mootorajusid on 2, mootoraju 2 on puhas ja käigukast on puhas. Tegelikult, mis on nagu üli juba hea. Nii, aga hakkame järjest minema siis. Engine, 1 aju. Ta ütleb mulle, et coolant fan difficult movement blocked ehk jahutusventikas on millegi pärast takerdunud. Igal juhul palju vigasid on põhjustatud jälle aku nagu pinge kõikuse tühenemisega ja känniga. Nii et mina panen clear all vead, läheb pool tundi aega, vaatan, mis vead jäävad. Nagu te näete, tööpõld on ikkagi lai ja paeton ei saa veel korda, et ilmselt tulevikus tulevad ikkagi mõned episoodid veel, et andke teada, kas te tahate paetonist selle episoodi näha või? Kas me saame ta ükskord nii kaugele, et me võime öelda, et ta on peaaegu 90% nagu korras. Minge vaadake vampyra.com-i, ostke meelelahutuskaarte, saate mängida, minge vaadake autodiilerisse, seal on viimasel ajal peale visanud väga palju eraisiku kuulutusi, nii et autode list kasvab, valik suureneb kogu aeg, et hea meel on selle üle. Ja ega varsti näemegi siis uute tegemistega, pange like, subscribe, kommenteerige ja olge tublid!